Sungai Gudang tu jematan Apai La tu jematan sida jara tu sungai Sungai Gudang Sungai Gudang aaa tu pol pol pertama lah entara enggau John sepiak nyin ngan John sepiak tu ngan aku aaa nya ke deh tali nya deh panchang deh lurus ke atas kin. Bisi deh kelai enggau plastik mirah enggau putih nya. Nyin tunga kin. Haa tu sentang tu putus tali tu ke kini tu putus ambi ke bisi jalai ngagai ke ngempang jalai. Tu jalai keluar tu jalai keluar kin. Nya ditu tali tu deh putus ditu lalu sambung baru ditu ngagai sepiak tu. Ha ditu. Ha mula ari tu lalu terus ke atas kin sampai ke ujung kin tali. Ha bisi de tanda enggau plastik mirah enggau putih nya. Ha nya tadi ke boundary sepiak tu entara enggau John Sanggau. Jadi tu tiang pol kedua. Jadi tadi iya tebing sungai Gudang nya tadi pol nombor satu tu pek nombor dua tauka pol nombor dua. Okey, hari tu terus ke atas kin nya ngagai kampung kayu besai kin. Din bisi pol nombor tiga. Jadi pol nombor tiga enda peda hari tu lah. Mina tu boundary tu kitai bisi meda hari tu. Ha start hari tu tali nya deh tarik kin. Lalu di tanah enggau plastik putih enggau mirah sampai ke ujung kia. Kin enda ulih peda lah laban nya nyu dalam nama pemai dalam babas deh. Babas tinggi kin. Terus ngagai pun kayu ke besai din. Din pol nombor tiga. Okay. Tu antara aaa kitai enggau. John anak Sanggau. Okey. Mangka kanan John anak Sanggau, mangka kiba tu enggai kitai. Enggai Cikgu Loren. Okey. Jadi nya tadi aaa tanda ke udah dep pagi tu udah digaga kitai. Tu kawasan kebun resida Sungai Gudang enggai Cikgu Loren Manggau. Tu tang langkau iya, tu jalai iya. Kulu kin kili ke kulu kili. Okey. Ha tu jalai ke atas kin ngagai kebun sepiak tu entara lebak mangka kanan bukit mangka kiba pun bukit tinggi mah. Ha. Okey. Tu anak sawit ke udah nyong sida kitu lah. Udah ya. Aduh. Kasih meda anak sawit nya. Dah. Tumbang ni kedua ke mati ni kedua. Tu siti nya tumbang nah. Dah. Nah dini. Tu tumpuk kedua tumpuk siti agi. Aaa tu pelaba aku udah lama sida nganjung tu kitu. Dah tu nyudah neh nyudah aaa naruk udah tu nya. Nya nya siti agi nah. Tang sida nadai madah ke kitai, kati ku kitai ngaga ke nya, kereja ke nya. Patut madah ke orang ngempu nya aaa anak getah kita udah danjung kami aaa tulung tulung lah meda din. Tu ne dini peda tu nyudah idup tu nya ditu. Dini lama nyudah danjung neh. Tu sepiak tu nah nyu mayuh mati udah. Ha. Tu siti nah udah mati tu nah dini agi deh. Ha, nah, dini. Kadang sida dia nadai madah kitai. Patut simban sida ba tempat ke enda panas lah. Tu dini nya dijembi sida dia dah. Ni ulih ke nya. Enda nemu aku tu nadai niap berapa iti ka pokok nya dia. Pokok apung. Dua hektar. Hmm. Empat ikar lebih. Hmm. Uh, semak dua ikar. Oh. Oh. Hmm.